ရွတ်လိုက်ကြဆို ဟေ့ ပြီးမှ စကားပြောအောင်နော်။ ဟုတ်ကဲ့ဖေ။ ဖွင့်ထားရတယ်။ ဖွင့်ထားတယ်ဖေ။ Okāsa, okāsa, okāsa. ဘုရားရတနာ၊ တရားရတနာ၊ သံဃာရတနာ တည်းဟူသော ရတနာမြတ်သုံးပါး၊ မိဘဘိုးဘွားဆရာသမား အနန္တငါးပါး၊ အရိမေတ္တေယအလောင်းတော်နတ်သားကအစပြု၍ ဘုရားတပည့်တော်သည် ကရုဂါရဝပြုအပ်သော ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမျှတို့ရဲ့ သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်၊ ပါရမီတော်ဂုဏ်တို့ကို ကာယကံ၊ ဝစီကံ၊ မနောကံ၊ ကံသုံးပါးတို့ဖြင့် ရိုသေမြတ်နိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်လျော့ ကန်တော့ပါ၏ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. မဟာသတိပဋ္ဌာနသုတ် ပါဠိတော် မဂ္ဂသစ္စာနိဋ္ဌေသ။ Katamiñca bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave sammādiṭṭhi? Yaṃ kho bhikkhave pubbe ñāṇaṃ dukkhasamudaye ñāṇaṃ dukkhanirodhe ñāṇaṃ dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuc Iti bhikkhave sammādiṭṭhi. Katamo ca bhikkhave sammāsaṅkappo, nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo? Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Musāvādā veramaṇī pīsūnāya vācāya veramaṇī pharusāya vācāya veramaṇī samphappalāpā veramaṇī. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvācā. Katamo ca bhikkhave sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī kāmesu micchācārā veramaṇī. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammākammanto. Katamo ca bhikkhave sammāājīvo? Idha bhikkhave ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāājīvo. Katamo ca bhikkhave sammāvāyāmo? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ khitiyā asammosāya viññubhāvāya vippamuḷāya bhāva bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ hosati bhikkhave sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ hosati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā paccattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati. Tato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yaṃ taṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā, dukkhassa ca pahānā, pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsati parisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsamādhi. bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti paccattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, paccattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassa sati pasuppaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamatthāya paṭicchadimatthāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, catūsu ariyasaccesu pacca pabbaṃ niṭṭhitaṃ dhammānupassanā niṭṭhitā. Dhamme puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Idhamme puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Idhamme puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. ကြားကြားသမျှ။